Mawa bwino kwa inu nonse amene mukumvera wireless imeneyi ya Times komanso ndithu inu amene mukutitsatira bwino lino pa tsamba lathu la Facebook. Lelo ndi pa 29 June kuthamangitsa masiku. Lelo ndi pa 29 June 2025 program yake ndi imene ya kulinji. Yetu program imene timakhala tikutambasula bwino lino nkhani kupitirira ndithu zija zimene mumangoziona pa Chingerezi kumati headlines. Timakhala ndithu tikulowa mkatikati kuzitambasula nkhani zimenezo bwino. Funso nkumati kodi anyamata azikwanje mtaunimu makamaka mu mzinda wa Lilongwe akuoneka kuti sakugwirika, akupitirira ndithu kuchita zija zimene anayamba kuchita zaka zambuyomo. Chifukwa chani? Tangosala ndi miyezi yochepa kuti tifike ku chisankho chimene chikhali chikuchitika pa 16 September, koma ziwawa pandale zikuoneka kuti yayi sizikuti leke. Anyamata azikwanje ndithu kupanga intimidate anthu amene akumachita zionesero zosiyanasiyana komanso anthu amene akumachita misonkhano ya ndale osiyanasiyana. Kodi izi nkuthana nazo bwanji mdziko lathu lino? Ili ndi funso lalikulu limene tikhale tikuunikira mpulogalamu yathu ya kulinji lero pa 29 June 2025. Ine ndi Leya Malikano, sindili ndekha mu studio muno, ndili ndi mzanga Innocent Mphongolo. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiweleya. Ndadzuka bwino. Zikoma. Yayi kupatulapo nzangayo Innocent Mphongolo, monga mwa nthawi zonse tikhalenso ndi anthu angapo amene tikhale tikuyankhula nawo mu program yathu. Tikhale ndi mneneri wa bungwe la Public Affairs Committee Guilford Matonga, komanso mkatikati mwa programu iyi tikhale tikuyesesa ndithu kuti tilankhulenso ndi mbali ya boma, mneneri wa boma Moses Kunkuyu. Ndikupempheni kuti musatalikire, mukhale pomwepo. Komanso mkatikatimo tikhale ndi atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana, chigawo chakumpoto tikhale ndi Sam Kalimira, komanso chigawo chapakati tikhale ndi Mese Matonga, komanso chakumwera uko tikhale ndi Blessings Zatambala mkatikati mwa program imeneyi. Ndikupemphani kuti musatire ndithu mwachidwi, chifukwa tikupaseniso ni mwayi inu amene mutionera pa Facebook kuti mutha kupereka ndemanga yanu pa Facebook, ndipo ndemanga yanu tiyiwerenge ndithu mkatikati mwa programu iyi. Musatalikire, ine nditero, takhalani pomwepo. Nde kuyamba kwathu kwa programu imeneyi timve kuchokera kwa mtolankhani wathu Mese Matonga, ameneyu analiko ndithu lachinayi pamene zonse zimachitika kumeneko. Nde tisanayambe kutambasula bwinobwino tufuna timve kuti kodi iyeyu ngati mtolankhani anaona zotani, kumachitika zotani. Wadzuka bwanji Mese? Wadzuka bwanji Mese? Ndadzuka bwino kaeleya. Ndadzuka bwino. Kulilongwe kwa chabwa? Kwa chabwino, kuoneka ngati kubwera dzuwa choncho. Pakadali pano. Mwachidule tango tifotokozera zimene unaona zikuchitika lachinayi tisanayambe kutambasula bwinobwino mpulogalamu yathuyi. Alright. Lachinayi tinapita ku demonstrations pamene ku community ground kumene zionetsero zinkafuna kuyambira. Koma panthawi imene ifeyo tinkakafika atani tinaona kuti tunalamba kale ku
kuphulitsidwa ndi apolisi amene amasiega pofuna kubalalisa anthu amene anayambitsa chisokonezo pamalowa. Nge tinayesetsabe pokafika pa nthawi timathamangira kuti tifikebe pamalowa. Pana apolisi ochuluka, asilikali apolisi anayimika magalimoto awo kuyambira pa Lilongwe CCP pamene pali pakona panja anatseka ndithu kuti anthu asapite mbali ya mtawuni. Komano ku community konso kunali apolisi ngakhale kumachitika zisokonezo kuti anthu kunali atanyamula ndodo atanyamula zikwanje apolisi anali konko ndithu. Nde nthawi imene ifeyo timafika nthawi imene ifeyo timapita mkuti so mungatola nkhani nayi tikuthamangira kumajambula kumatani mwina mwatsoka tinakumana ndi anthu ena so amene ankatiopseza anatigwiragwira kuti amene ife tiyenda tokamosavuta chifukwa kuti tinaonanso achitetezo adayima mbali. Nge ndanzathu ino mati mtiyendeni bwinobwino tikafikedwa communityko pamene pamatika zuwawa anthu amamenyana ku apana kutani mati tiyenda bwinobwino chifukwa timaona achitetezo. Kumano anthu amene awana pesoka nafeso anakwanitsa kutigwira ngakhala achitetezo anali mbali momwemo koma mwachisomo anatisiya tinapitirira ku community kumene kunali zachiwawa naotcha magalimoto awiri anthu anamenyedwa kunali chaotic scenes kwambiri. Mukuti anakugwiragwirani tafotokozani bwinobwino pamene timajambula nje panabwera anyamata ena anatigwira kuti uzoti bwanji mukuti jambula ndino amene mukuonesa zipfunzo zathu mu social media umu ndikuti kakamiza kuti tifufute ndekuti ena anatigwira manja ena anatilanda foni naindi nzanga so wazoti akhamira ananisopompo anamkwafula so zinali zinthu zichabe zochititsa mantha apota ananyamula so zikwanje mati kuti kukhapa so mwamwayi before yoti tinavala majacket amaonetsa kuti ndife amedia anatuzoti asiyeni amene undatola ananena kuti asiyeni ndani munthu wina sonyamula chikwanje ndamananena kuti asiyeni tizipita tizithamangira anthu zimaoneka kuti anabisala m'manda a Lilongwe Girls so atamaliza kumenyamenya kwata amathamangira kumanda amene ali pafupi ndi Lilongwe Girls kuti akakumane kumeneko ndamausana kuti ayi tikuchedwa ati mwasakuchedwetseni ndithamangire tikakumane kumene tikuyenera kukumana. Nde mese wati izi zimachitika ndithu apolisi akungoona kungoyang'ana inde anali muse kunali apolisi ndanali kochuluka achitetezo anali kochuluka kwambiri komano kuti nthawi zambiri amangokuyang'anani kuti iwo samatengapo gawo pa zinthu zimene zikuchitika kumalo kumeneko. Nde mese tinamvanso kuti kunali asilikali ya MDF amwina asilikali amapanga chani kwenikweni kuchitetezo chake amapereka motani iwo analibe chitetezo kwenikweni chimene chinaperekedwa makamaka chitetezo chimene chimaperekedwa ndichoti pakaoneka kuti pakubwera chikutikiti kwambiri amangophulitsa utsokesa isoni kuti anthu aja abalalike koma kuti kugwira anthu kapena kumanga munthu ifoti wanyamula chikwanje kapena wapangaza chipolo foti anthu azikwanje wamadutsana ndi apolisi bwinobwino komano apolisi sanapanje kena kalikosa amangwayang'ana asilikaliwonso amangwayang'ana palibe munthu amene anagwidwa ifoti akuyambitsa zipolo kapena kutani chimene chimachitika choti akaona kuti chipwirikiti chalowa kwambiri anthu ayatsa galimoto amangophulitsa otsokhetsa misonzi kuti anthu athawepo. Chabwino tathokoza kwambiri mese mwina asanapite mese mwina kuchuluka kwa apolisi ndi apolisi plus MDF kuyerekeza ndi anthu amene amanyamula zikwanje amene analipo ambiri ndi ndani apolisi kapena zikwanje achitetezo analipo ochuluka achitetezo anabwera magalimoto ambiri ndithu anali ndi zimbaula zawo zija anali ndi magalimoto zimaloli even zimene zinatseka pa Lilongwe community panali apatadza achitetezo ambiri anali mayimba munsewu ena anali pa community poko ndithu kumangonera zimene zimachitika mso pamenepo. Chabwino tathokoza kwambiri mese chifukwa chotipasa chithunzithunzi cha mmene zinalili mu mzinda wa Lilongwe lachinayi tisanayambe kutambasula nkhani yathu. Pa line ipa ndili ndi Guilford Matonga amenewa ndi mneneri wa bungwe lija la Public Affairs Committee. Mwadzuka bwanji Matonga?
Ndadzuka bwino kaino mai marefata tadzuka bwanji. Tadzuka bwino ndikukhulupirira kuti nanunso abungwe la park mwakhala ndithu mukutsatira bwino lino nkhani imeneyi komanso mwamva mmene mtolankhani wathu Mese Matonga wafotokozera amene anali kumeneko. Funso nkumati, who is going to tame the Chikwanje main ahead of September elections? Amene akhazikitse pansi anyamata amenewa nkuthana nawo pamene tikuyandikira pa chisankho ndi ndani? Amene tu angakhazikitse pansi anyamata amene wachambirira ndi achitetezo amene tikuwadandaula kuti ndi amene amangoyang'anira koma zingotanthauza kuti kumenepo anthu amene anayenera amachita ntchito akugona pa ntchito sadayenera kukhala pa udindo olamulira anthu oikiza chikhazikitso cha mtendere ndi bata. Chikwanga atsogoleri aku polisi anga makhalenda anyamata awo amene anayenera amagwira ntchito yoyenera yokhazikitsa bata ndi mtendere sakupanga ntchito imenezo tanthauza kuti chilibe utsogoleri kumenepo ndi amene anayenera kukhazikitsa bata ndi mtendere. Chachiwiri, anthu amene akupereka ndalama zogula zikwanje kuthandizira mabungwe osiyanasiyana ngati amene omathandizira anthu aphambu kwambiri kuposa apolisi amene amenenso anayenera kukhala patsogolo kusiya mchitidwe wopereka ndalama kwa achinyamata ndi magulu ena kuti adzipanga za mtopola zobweretsa chisokonezo mdziko. Chifukwa chimenecho ndi chisokonezo. Tidali ndi msonkhano posachedwa apa amene nthambi zambiri zidanena kuti osafuna mtendere nditudabwa kuti kuseri anthu ofuna mtendere amaperekanso ndalama kwa magulu ena omabweretsa za chisokonezo. Because otero kuti magulu ena amapereka ndalama kwa anthu ena chifukwa chonena kuti apolisi sinthawi zambiri kuti akhoza kukhala chete osachitapo kanthu pamene zachiwawa ndi chiuza uchifwamba zikuchitika ngati palibe anthu ena amene mwina akhoza kukhala akulu kubweretsa chisokonezo ngati chimenecho mdziko. Ndi magulu amene awo ndi amene ofunikira kukhazikitsa anthu azikwanje ndi amtopola pansi. Ndimafuna mudatambasulapo bwinobwino ifika mobwereza mumalankhula ndithu motero kuti anthu amene akumagula zikwanje mutanthauza chani tati masulena bungwe la park. Izi zikudziwikiratu kunena kuti munthu sungakhale ndi mphamvu zopita ku msewu kumene ukuona anthu achitetezo ambirimbiri iweyo ndikumakhala ndi mphamvu zokayenda ndi chikwanje moyera mwa mphamvu osaopa achitetezo. Ukutanthauza kuti pali anthu ena amene ngakhale ife tilibe umboni koma anopongoyang'ana zochitikazo ukhoza kukhala ndithu zigaganizidwe ponena kuti kuyenda kwa munthu uyoyo ndi chikwanje mosaopa achitetezo kodi mphamvu ngati imeneyo itenga kuti yakuti yesangagwiridwe. Mukatengera kuti amene wamenyedwa akumenyedwa ndi ndani ndipo akuganizidwa kuti wachoka mbali iti mukhoza mu mzimu omwewo kudziwa kuti kodi ngati uyo akuchokera mbali iti womenyedwayo ndiye kuti womenyayo wachoka mbali iti. Nkhani zimenezi zinayenera ziwunikira mwamtundu umenewo koma zimene zikafukufuku ameneyo akhoza kutipatsa apolisiwa koma kumongoyang'ana ngati anthu public opinion ndionena kuti wachikwanje achokera mbali iti uyu womenyedwayi achokera mbali iti. Mukafufuza nkhani yemuyiona kuti kodi anthu akumenyana pansipa ndani ngakhale onsewa ndi Amalawi amene sadayenera kumachita zinthu zakuchifwamba ndi zamtopola kuchitira kuita ndi mzake. Dziko la democracy tili ndi maufulu amene ayenera kutetezedwa. Mwina Amatonga posachedwa pa bungwe la park linapangisa msonkhano ku Mount Sochi mu mzinda wa Blantyre kumene mwazina nkhani yokhudza azikwanje imeneyi inakambidwa kwambiri. Apolisi mayi Yolam anali kumeneko anayankhulapo. Anthu ambiri anaonesa kusakhutira mwina ndi magwiridwe a ntchito apolisi ndipo Yolam anafotokoza zinthu zingapo zimene mwina pakutha pa tsiku anthu anaoneka ngati ali convinced akunena kuti mwina kumbali yawo akuyesetsa. Ndipo
ndipo panachitika ma resolutions angapo mwina amene zateremu anthu aja abweranso apa ndi apangano kuposa dzana mwina ngati park amupanga zotani chikupita chitsogolo? Ifeyo tinali ndi ndondomeko kale ndi mmene zintayendera ku msonkhano wa Public Affairs Committee kuti tipite ku polisi ndi magulu ena amene tidawayitana kale kuti ku msonkhano kuja kwatuluka mfundo izi ndi izi zokhudzana ndi magulu anu. Tinali ndi ndongosolo kale chikonzero chakuti tipite ku polisiko tikakumane ndi mayoramu ndi gulu lawo kwatsimikizira kuti anthu chiyembekezo cha Malawi nchakuti zija mwatiuza zija mupanga mukwaniritsa kuti chikhulupiriro chimene Amalawi anachitaya kuti simungateteze. I think mupereka chitetezo mwalankhula momveka bwino ndi mwachuchuchu ya mmene munthu yali muyigwirire. Mwachitsanzo anafunsidwa kwambiri mayoramu za nkhani zachipongeza kumponera ndi madera ena anatisikilira kuti awagwira anthu ndipo anthu ndizizwa ndi zimene zituluke akamba kuagwira anthu. Mpaka na pano palibe munthu amene amugwira chimalizireni cha msonkhano wathu. Imene inali nkhani ina imene timafuna tafufuze apolisi kuti munatiuza izi simudachite. Koma nopano popeza pachitikaso izi ndi chikonzero cha Public Affairs Committee kuti tichite engage talankhule tafufuze kuti chikuchitika kwenikweni ndi chani. Anatsimikizira mayoramu kunena kuti iwo samvera za anthu andale, iwo sali mkhwapa mwa munthu wina aliyense wandale, salandira ma directives akuchokera kwa munthu wina wake mtsogoleri anthu wakuboma kana anthu akuti amagwira ntchito professionally. Koma mmene zachitikira ku Lilongwe Community Center Ground zikuonetsa ngati kuti iwo alibe mphamvu ndi anthu azikwanje ndamene amatuma anthu azikwanjewo ndi magulu enawo ndamene ali ndi mphamvu mdziko muno zimene zili zodandaulitsa. Amenewa ndiye kuti ndi anthu otumidwa ndithu eti tingopita mwachindunji chifukwa mukuchita mobwereza amenewa ndithu ndi anthu okuti atumidwa ndipo you have faith kuti anthu amenewa atumidwa ndithu. Maonedwe athu zimene zikuonekera zinthu zikuchita kuoneka kuti alipo magulu ena amene akuatuma anthu kuchita za uchigawenga ndi cha uchikwamba mdziko muno. Izi sizingamachitike popanda support ya munthu wina aliyense. Oda aliyense Public Affairs Committee imalankhula zinthu zimene zili public domain, imalankhula zinthu zimene anthu akulankhula pansi ndi zimene akufufuza. Denga khali ifeyo sindife bungwe lofufuza lakuti tikozolina kuti gulu lake ndelakuti lakuti. Koma by deduction umangotha kudziwa kuti mmene zikukhaliramo kodi chifukwa chani polisi ikukhala ngati ilibe mano, kodi ndi chifukwa chani anthu akukhala ngati otamanda, kodi munthu wakumudzi akhoza kungothamanda ndi kumayenda waona asilikali achitetezo ngati alibe backing iliyonse mphamvu zimene zako zitenga kuti. So by deduction ifeyo ngati Public Affairs Committee tiona ngati kuti ngakhale sikudziwa kuti munthu wamtumayo ndani koma nzochidziwikire kuti anthu wandotumidwa. Hayi ndithu mmene tinafotokozera muja tibwerenso kwa inu Matonga. Tinafotokoza kuti palaini pa tiyesisanso kuti tilankhule ndi mbali ya boma nde tikuoneka kuti palaini pa zatheka ndithu tili ndi Honorable Moses Kunkuyu amene ali mneneri wa boma. Mwadzuka bwanji wolemekezeka? Ndadzuka bwino inu mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino ndikukhulupirira zokuti mwatsatira bwino lino mmene tayambira program yathuyi. Ndatsatira ndithu. Timafuna tidziweko kumbali ya boma ikumatanthauzira bwanji nkhani zokhudza mchitidwe wa anyamata zikwanje mu mzinda wa Lilongwe. Mwina toyambirira ndipereke moni kwa abusa Matonga komanso inuyo amene muli nyumba yowulutsira mawu. Ndikukufunisa chifukwa chobweretsa nkhani kuti tizikambirana mobwereza chifukwa nthawi zina zitipeipa imatha kucheva kapena kutha chifukwa cha manyazi amabwera chifukwa chakuti anthu akuonerani mwina mutakula pagulu. So matha kuchita manyazi kenako kusiya zinthu zoyenda mutavala mosalongosoka. Nkhani iyi ya zipolowe ikunkani ikulira
koma zikachoka kwakuti zinachitika gana kena kumuona kakhala chete muona kuti amene akakhala nazo kuti pena apitiriza kuziyankhula ndi mabungwe ngati apakiwa akhala kuti ali ndi zochitika zawo zikatha zochitika zija tilimuonanso pakhala kampata kena kunyika zochitikanso china ndiye timadzayankhula palenso kuyankhula kuti mayankhula mosiyana koma tikazomba nkonda zonse zija ndikutenga chronology yamene zichitikira zonse zija muona kuti tadutsa munyengo ya khalidwe loyipa tadutsa munyengo ya michitidwe imene singamangidzipo zonsezo takhala kuti kuziloza timazidzudzula ndekuti mwina pang'ono amene sangakhale ndi chidwi chofuna kumapsipsizera zinthu zimenezi akhoza kumachita manyazi chimene apresident ayankhula ndipo akhala azoyankhula ndichoneza kuti dziko lino ndi la wina aliyense ndipo maufulu a dziko azilemekezedwa munthu amene akufuna kuyankhula ndi mabungwe ena kapena ndi dziko ndi boma kudzera mu njira ya zionetsero ufulu umenewo akhale nawo ndipo ufulu umenewo umakambidwa mu malamulo a dziko lino umafotokozeredwa kuti amene akachita zionetsero azichite mwamtendere wolemekeza ufulu umenewo alemekezenso ufulu wa anthu ena amene sakugwirizana ndi zimene iye afuna kukachitira chionetsero apresident amayankhula zimenezo ifenso ngati boma kubwereza kwathu koyankhula zomwezo ndi zimene zinachitika ndi zinthu zotsutsana ndi malamulo apresident kuti mmene akubwera lero afuna kuti apatsidwe ripoti mmene zinthu zinachitikira ndikuti tidikira kuti timve apresident akandi ripoti. Olemekezeka mwalankhula kuti nkhanizi zikumaoneka kuti anthu akumangolankhula zikachitika moteromo koma zikangodutsa kumakhala inunso aboma mukuziphatikizira momwemo sichoncho? Kuyankhula kodzudzula ndi kuchita chinthu chimachitidwa ndi amene akugwira ntchito imeneyoyo nde kukhala ngati mmene tili kuboma podziwa kuti boma limakhala ndi nthambi zimene zimagwira ntchito ndikuti nthambi zimenezo tikazuza kuti zigwire ntchito yake timayembekezera kuti nthambizo zigwire ntchito zimenezo nthambi zija zimene zichitika nchokuti mene nthambi zina sabwera nkudzapereka ripoti pa public kunena kuti ripoti yathu ndi pa kesi yakuti ripoti yathu ndiyo koma mukumbukira mmene munatsatira ngati mkumano umene unachitika wa public affairs umene kale wamkulu wa polisi anabwera wamkulu wa polisi anafunsidwa mafunso amene wawo ndipo atafunsidwa mafunsowa anayankha atayankha nyumba ija inakhala chete mowalitsa kuti yamva chimene wayankhula mkulu wa polisi. Olemekezeka pepani ndikhala ngati ndikudulani pang'ono ndimafuna atiyendere limodzi kuti we should appreciate what government is also doing on this issue. Munakamba zonena kuti anthu timangolankhula moteromo ndimafuna muyankhe ndithu mwachindunji kuti ngati kuboma nanunso mwazika mgulu lomangolankhula zikachitika? No, boma limakhulupirira mu nthambi zake boma likayankhula chinthu limayankhula ndi nthambizo ifuti boma ndekwawo kwa action anthu osewa kamayankhula after mwalankhula boma mukumakhala kuti mukutakataka mukugwira ntchito mukuchita kuti china chake chichitike as government. Ndalera kuti boma limagwira ntchito ndi nthambi kutakataka kapena actions kapena operations zimakhala m'manja mwa nthambizo so boma tilinganinezo kuti central government lero tikayambe kumanga anthu titengera anthu aja ku court titengera anthu aja ku prison zimenezo boma silimagwira ntchito motero boma limapereka ntchito zimenezo ku nthambi zake nthambi zimenezo zili accountable to the people of Malawi ndichifukwa chake ikhale a public affairs committee poimira the public amatakupanga call the heads of those institutions to question anachitira kuita na inspector general of police before the boma lalemba amene ntchito walipira ndalama zochokera ku public yonso imathawaita na amene kwafusa mafuso so boma likapereka ma orders we expect those institutions to operate to pick up the responsibility. Olemekezeka anyamata azikwanje anayamba mu September 2023 tinaona ndithu anyamata azikwanje akutuluka nthawi imene Boni Kalindo amachita zionetsero zokhuzana ndi kukwera mitengo kwa zinthu. Pa February 2024 few months after kunachitikanso anyamata azikwanjenso anatulukira ndithu pa Mbowe. After some time November 2024 anyamata ajanso anazatulukiranso
November 2024 yomweyo anatulukiranso anyamata aja kusokonezanso anthu enanso amene amafuna kuchita ma demonstrations okhuzana ndi kusowa kwa mafuta a galimoto. March 2025 chaka chino anatulukiranso kukasokoneza ma civil servant amene amachita zionetsero zawo mu mzinda wa Lilongwe momwemo. June 2025 pano tukamba pano anyamatawa atulukiranso, anatulukira ku Mzuzu, pano atulukira mu mzinda wa Lilongwe omwewo. Ndemwe atifotokozera momveka bwino kuti muli nthambi zosiyanasiyana zimene zimakhala ndithu zikugwira ntchito yake m'bomamo. Mukaona zonsezi inuyo ngati mneneri wa boma mukumazitanthauzira bwanji zonsezi? Zinthu zimene zikamachitika ndikonde technology imene mwapereka ya zimene mukamba za anyamata imene mukwasitora anyamata azikwanje. Koma kuchokera ku boma tikamayang'ana nthambi zachitetezo zimene zimagwira ntchito ngati zotumikira anthu, tikumayang'ana michitidwe ya mtopola kapena michitidwe ya zikolowe. Ndipo mukayang'ana michitidwe ya mtopola kapena ya zikolowe sizanga zokupita kwa okhawa amene akupanga na demonstration. Tikadakonda kuti conversation yathu ngati dziko isakhale anthu omakhazikika pambali imodzi, chifukwa chakuti anthu omwewa kapena anthu tomwefe ndi amenenso tikumapezera kuti kwina kuli zochitika zimene zikuchitikanso mwachipolowe, kuti amene akachita zimenezo samakachitira amene akupanga ma demonstration. So if we talk of chitetezo kapena dziko kuchokera kwa azathu achitetezo, tiganizirenso kuti amene tidzonjezerapo kuti muchronology imene mwaperekayo maire yaperekana muperekemo kuti mumwezi wakuti anagenda ya president, mumwezi wakuti kunaphedwa nyamata kundiranda, mumwezi wakuti kunagendedwa nduna kumsanana, mumwezi wakuti kunamenyedwa galimoto ya kansala wa MCP kumachenga, mumwezi wakuti kucholo kunaita zakuti. Mukachula zimenezo kumonjezera mu chronology imene jaya ndiri mwayamba kukamba za general violence kapena michitidwe ya mtopola. Ndi kuti tonsefe poyankhula za chitetezo aja tiwafunse mafunso osewa mopanda kungowafunsa kuti akuti akupanga chionetsero, akuti akupanga chionetsero. Chifukwa mukabwerera kuzionetsero zokhazi ndiye tikalowa mkatikati mwa zionetsero muja mupezanso muli mafunso ena okuti tifunsana. Mokuti tikabwerera kuti zimenezi zingayambire pati tingathana nazo bwanji, mupeza kuti muja anayankhulira abusa amatoka anatchulapo za amene akhozothandiza zimene zizithe, koma ine kuzongosinthapo pang'ono omwe aja anawatchulaja in that order kuti tiyamba ndi apolisi amene alokhazikitsa chitetezo. Ine ndikhuza kuti apolisi aja akhozobwera chaku nambala 2 kapena 3 koyambirira kukhale otuma anthu. Pa otuma anthu ukapanga zipolowe ziti mukhoza kuyang'ana mkati modzi mupezanso ena otuma anthu kukapanga zionetsero zina zimene nkhani zakezo zilo zoti sizawo za mabungwe. Tikayang'ana choncho timpeza kuti wachitetezo ali pa nambala 2 chifukwa tinakapanda kwa atuma anthu aja ukapanga izizi kunsewu sapita. Kupanda kwa atuma anthu sakapangana mitopola iti. Otuma atangokhala chete apolisi chipata akapange zichamapangana kopanga organize ma demonstrations amanena kuti ino opanga organize ma demonstrations muperetsa ma stewards anu mukapereke chitetezo amati mukaberekesa ma stewards okwana 300 amapangana. The police will be there to protect the public, which means anthu opanga mademo ndi anthu ongoenda kaya anthu opanga malonda. Onabo Nkuyu ndikukhulupiriranso kuti zinazo olo zakuthamangitsidwa kwanu kundina nditakhala tikukamba ndithu pano pa Times pomwe pano kudzudzula zimenezo magulu osiyanasiyana kulankhulapo ndi zina zotero, koma lero timakamba nkhani topic yathu talunjikanso kwambiri kwinakonso tikukuzako, koma talunjika kwambiri pa anyamata azikwanjewa. Kodi ena inetu ndikugwirizana nanu, koma if the conversation idzikhala motero ndiye kuti mukufuna mudonetse ngati kuti ndikufuna kusakamba nawo kwambiri nkhani ya azikwanje, koma ine ndinazo kuti wina akhoza kugwiritsa ntchito chikwanje, wina akhoza kugwiritsa ntchito mwala, the impact will be the same. A lifetime. Anafunsako mzanga Innocent kuno amafunanso alankhuleko pang'ono, koma asanalankhule anafunsako a Bishop Matonga mukulankhula kwawo kuti munthu wina wake mwina sangalimbe mtima nkubwera nkumakwapula anthu kunyamula zikwanje a MDF a polisi ali pomwepo ochuluka ndithu ndi mbawula zawo mifuti yawo m'manja. Inu ngati boma
mukamaona ma videos mukamamva kuti zimenezi zinachitika azikwanje ndithu ali pamenepo ochepa koma apolisi IMDF analipo ochuluka. Inu mukumatanthauzira zimenezi motani, mukumamva bwanji ngati boma? Ndi chifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino wapempha kuti apatsidwe maripoti azimenezi ndi zimene zimapatsa nkhawa, koma pa nkhawa pamenepo ineyo ndikufuna kuti ndikuyikeni kapena ndikubweretseni pa national conversation ikhale mwatenga ango imene mufuna tipange nalo mwapereka zitsanzo. I don't want to be giving my own example. Since you've mentioned it, ineyo imene ndachidwapo Chipongwe panali apolisi osachepera 20. Apolisi amene analiso ni magalimoto awiri. Imene ndachidwa Chipongwe ine adayamba kuthawa anali apolisiyo umene nkuchidwa Chipongwe. There was a time imene tinaotchedwera manyumba apolisi ali pamenepo. Imene imagendedwa presidential convoy pali magalimoto apolisi pamene pajapo. Imene timamenyedwa kumachinga Nsanama. Wapolisi amene wapansanama anali gulu lovulazidwa nawo. So ndikufuna ndipereke chithunzi chakuti tikamayang'ana tisanene zoti panali apolisi pali ena azikwanje, koma tiziti pa apolisi wamapezeka nkhale kuli ena akugenda nagenda nkhale ndi akuboma amene apolisi nkumenyedwa nawo kumathawa. So tiyang'anano kachitidwe ka apolisi onse osakhala mongo yang'ana kwa apolisi kuti akhoza kutumidwa ndi mbali yakuboma imene tumayamvera zichiwa zoyankhulidwira koma kumaganizo kuti kumene amathamangitsidwa nduna 4 magalimoto nagendedwa apolisi namenyedwa nawo popeza akuboma na amene amathamangitsidwa anawatuma apolisi amenewo ndi ndani kuti akhale chete pamalo amenewo. You get my point. So tikakhala ndi conversation ya mtundu umenewo tipanga condemn in its totality ndikuyang'ana kwa apolisi aja kuti inuyo kuti kagwidwe kanu kansiko kodana kuti mwathodwa pati popeza kuti pala akoma mumapezeka pogendedwa inuyonso muthawa nawo pala ako amabungwe mupezeka kuti akupangana Chipongwe inuyo mulipompo kuti chimene mwathodwa ndi chicho. Where is it that we are getting it wrong? Chabwino anduna mwina mukufotokoza kwanu mwanena kuti mmene anapangira leya kufotokoza ma incidents angapo kuyambira 2023 pano tili mu 2025 komano zikuoneka kuti mukukamba kuti ngakhale apolisiwo nthawi imene machitidwa Chipongwe apolisi amathawa. President ndi commander in chief ndi amene amayang'anira apolisi onse. Apapa mukuvomereza kuti mwina mboma ulamuliro uwu mwalephera ntchito makamaka kunkhani yopereka chitetezo chifukwa nduna kugendedwa apolisi ali pomwepo, anthu ochita zionetsero kugendedwa apolisi ali pomwepo. Mwina uku ndikuvomereza ndithu kuti mwalephera kapena mtsogoleri wa dziko lino ngati commander in chief wakanika kupanga sweep ku polisi kuti kukhale law and order. Ndikunena izi fanana kuti kuyambira 2023 IG amene alipo ndi amene analiponso nthawi imeneyoyo zikuoneka ngati pena pake alephera. Mutiyankhe kuti mwavomereza kuti boma lalephera ku nkhani ya chitetezo komanso mukufotokoza akunena kuti anthuso apange blame anthu amene akumatuma anthuwa. Kodi anthu kupita kukapanga zionetsero ndikolakwika? Number 1. Number 2, apolisi amayenera kuti apereke chitetezo manati anthu amapita ndi stewards anthu kwaona anyamula chikwanje pamalo achionetsero chifukwa zionetsero zimayenera kukhala zabata ndi mtendere simayenera kupita chida chilichonse. Anthu anyamula chikwanje anthu nkumango ayang'ana zikutanthauza chani mukuona kwanu iniyo ngati ambali ya boma? Mafunso osewa mwina limodzi lokhala ofunsa ngati talephera kupereka chitetezo ndera nyuwani, koma is it wrong kukapanga ma demonstrations kanena kale kuti zimenezo zili m'malamulo ndipo sizolakwika. Malamulo amavomereza amapereka ufulu umenewo. Kupeza anthu ena akunyamula zipangizo zena zosokonezera anzawo ndi cholondola kutero? Si cholondola. Chifukwa chani zikupezeka kuti zimene zikuchitika apolisi nayang'ana kapena apolisi namathawa zimenezo nkhale kubungwe la PRIFE kumene ino ndine tinalipo komanso amalawi onse ameneyo oyang'anira polisi anafunsidwa mafunso amenewo. Ndi chifukwa chakenso nkhale zimene zachitika pano apresident anena kuti akamabwera afuna kulandira report kuchokera kwa amene ali nthambi zoyang'ana zachitetezo. Boma silinaliphere. Dziko lonse lino mukadzaona crime rate mupeza kuti kuyambira nthawi imene mukunenayo mchitidwe wa crime dziko lino generally wapita pansi chifukwa chakuti apolisi aja amagwira ntchito zambiri zimene zimakhala ma factors onene ngati chitetezo chikupita mwamba kapena chikupita pansi. Poyang'anira mbali zonsezo muyang'ane rating yathu iji mupeza kuti polisi
yachita bwino kwambiri pa nkhani yopereka chitetezo mdziko. Koma kupereka chitetezo mdziko sikungotanthauza kuti kupereka chitetezo kuma activities amene akuchitika pamalo pena. Na activities aja mukhozopeza kuti mbali imene mwachita puwale simunachite bwino kumbali yopereka chitetezo mwina kukulu. Koma kupereka chitetezo mdziko mupeza kuti mwachita bwino kwambiri kumbali zambiri. Chifukwa dziko la Malawi likunena kuti luchita bwino pa nkhani ya kupolisi. Koma pa ma incidents awawa sizidachitike bwino ndichifukwa khala president alodandaula nazo ndichifukwa nkhale tosefe tilodandaula nazo. Koma sizikutanthauza Honorable Minister, you were also a victim. Mwatifotokozera. No, let us Leah, if we talk about my issue, ndibwerera inuyo munanena apo kuti munagamba nkhani yanga. Yes, I'm just giving an example of what you're saying. No, I would want to request. I do not like dwelling on examples in the cases where I've been a victim. That one I have never been interested to discuss. When I am a victim, my issue is my issue. Ndimafuna ndibweleze Honorable Minister real life. Kuti izi zikuchitika polisi ali bombo and now Leah, I would want you to respect my right on that one. I don't want to come here as a victim of Yanga. I don't like that. Okay. In New York, in my real life examples, then right here on Times, when you were talking about that issue, you said it laughingly. That's what you said, you people. So I don't want to come into discussion on that issue because when it's me, you mocked it. No, Honorable Minister. So don't bring that example. Don't bring that example here. Let's talk about other issues. There are real life examples. My issues, I don't like talking about my being a victim. I've been a victim many times, and we can spend the whole day talking about my issues. Komanso madonors ayankhulapo pa nkhani imeneyi and they are worried with what is happening in the country. So everyone is worried. Timagamba, you also as government, I'm sure you are worried also. Tukamba nkhani yokuti achitetezo apolisi amene tukakamba apawa ali pamenepo nkumaonelera zinthu izi zikuchitika. Don't you think kuti apolisi wamwina akulephera ntchito yawo as a minister? That's not zimene zonawo amene anga yankhule ndi amene akuyang'anira apolisi kuyambira ku polisi komweko. Zikuoneka ngati line ya Honorable Minister apa yaduka tiyesenso kuti abwerepo Honorable Minister aja kuti atifotokozere bwinobwino. Amatonga mwamva amene alankhulira anduna ndemanga yanu ndiyotani? Ine ndamva kwambiri zimene anduna afotokoza. Ndizoona kunena kuti tikamayankhula zokhudzana ndi zipolowe mdziko muno. Magulu angapo akukhudzidwa pa nkhani ya zipolowe. Ndikukhulupirira vuto la ife a Malawi ndi kulambalala pa zinthu zimene zili ndiye tikalambalala choncho we don't call a spade ndiye zikukhala ngati zotivuta. Ndimayesetsa kuamvetsa anduna mmene afotokozera kunena kuti tikamalankhula nkhani ya violence tione magulu madera onse kuti wachita izi ndani, zakhala izi ndani, zakhala motere mu ndani. In my explanation koyambirira munafunsa kuti kodi vuto lili pati kuti tikhazikitse azikwanje pansi. I think ndinafotokoza kuti magulu ake ndi awiri, apolisi kachiwiri otuma. Pautumapo probably sizinamveke bwino, koma ndimafuna kutanthauza kuti otuma ndi mbali zonse. Mbali zotuma kunena kuti tiyeni tikapange izi ngefeyo tisaonekere. That is the whole chimene chikuda mutu mwina pokhudzana ndi nkhani imeneyi. Ndi pamenepo otuma kuti tiyeni tikapange izi ife tisakaonekere kapena tisaonekere. Ndiye wina kwinako nayenso akatuma koma nayenso sakuonekera. Ndiye mukuona kuti magulu awiri akumenyana on the ground mu dzina la zionetsero pamene nkhani yake zionetsero kwenikweni kapena si nkhani zimene zikumenyedwera pamene popozo yayi. Nkhani ikuchitika pano ndi nkhani ya chisankho. Anthu malo kuti apange kampeni ya genuine
athe kuwathandiza anthu kuti akavote. Tayamba tsopano kufuna kumenyana pamsewu pa nkhani za zisankho malo kuti zisankhozo tipange genuinely owina achite genuinely ndi kuonetsetsa kuti anthu taphunzitsa civic education akavote bwinobwino, but that's zimene tikupanga zinthu zimene zipangitsenso kuti chisankho chimene chisachitike mwadongosolo mwabata ndi mtendere, chifukwa anthu tasankha kuti tizimenyana tizipanga zinthu zokhudzana ndi zisankho koma kubweretsa nkhope yosiyana ndi yachisankhoyo. Izi zosathandiza Malawi, izi zokukhuza Malawi. Pepani pang'ono ndibwerenso ndithu kwa inu posachedwa pompa, komano apa maripota athu ali ready kuti tingomva kuti kodi anthu a Malawi eni kumudziko akuti bwanji, samukayimira wadzuka bwanji ku Mzuzu. Kuno ku Mzuzu kuli mvula ya mawawa moti nachitobisana pena pake kuti iyayi ndithe kulankhula nawo anthu amenewa chifukwa chakuti nawonso akufuna ikepondemeka pa nkhani zomwe zikula lero. Atsogoleri choyambirira mwina Amalawi kodi mukhanga mufuna muthawi sunthani pafupi tabwiri nkhani mayimba nkhani imeneyi ndayimva ndipo takhala tikuyilondoloza masiku ambuyo andithu. Tingaithetse bwanji nkhani imeneyi kuti anthu zikwanje kuti pacha kuno kuzula zikwanje mdalipo makamaka naona kuti maripoters akufotokozera kuti iyayi taona naliko ku Mzuzu kuku tithetse bwanji nkhani yazikwanje. Poyambirira penipeni iwonena kuti tionekaye amene tinalemba ntchito ngati achitetezo. Pali zinthu zina zimene sizimayenera kuti zizimveka pakamwa pa wachitetezo. Mulonda sayankha moni wonena kuti mwazoka bwanji chifukwa ndiye kuti amagona. Ndiye tikaona achitetezo athu amene timalipira, amene tinapasa china chilichonse, tinapasa futi, tinapasa unyolo, ndipo tinapasa maphunziro. Chifukwa ngati ena akubwera kuzatipasa maphunziro ndiye kuti anthu ali okonzeka. Ndiye panopo tikunena kuti choyambirira Merini Yoram amene analonjeza tinamva kunena kuti agwira ntchito, amalumbira atu anthu awo, analumbira komano tinaona apolisi akukokerana ndi achigawenga munthu kuti apulumuze. Kodi malamulo onena kuti angomuchola mwendo anapita kuti chifukwa anali armed anthu. Ndiye tikunena kuti choyamba anduna achoke chifukwa tinadalira koma sanatithandize. Awa Merini Yoram akulu a polisiwa achoke chifukwa sanatithandize, ntchito yakanika. Atsogoleri bali mzangu mawa nona nthawi yatha kapena titani ngati kukota umulomo chabe ndikuona ngati kuti malamulo athu akulu ndi amene ali ndi vuto amdziko muno, chifukwa mkulu wa polisi amene amayambira chitopeka chitetezo mdziko muno amazangidwa ndi president pamenepo pamene pali vuto la malamulo athu. Tsono iye uja samagwira ntchito professionally chifukwa kuti amapereka yesu bwana kwandani pa president. Ndiye kawiri zapeza kuti mapirira wa ntchito anthu aja amakhala kuyimira akukhala mbali ya dani ya aboma. Nangasema zoti ndikangopanga chonchi ndikhala ndikuzuza ndi bwana wanga amene ali president. Leya ndathokoza kwambiri nditero kuti ndibere sopata kwayenda kuona nthawi yapa. Zikomo kwambiri samukalimira. Blessings Tambala wadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino ka iwe Leya wadzuka bwanji mmene? Ndadzuka bwino msanga tangolankhula ndi Amalawi kumeneko. Chabwino andiliso ndi aina pano kuno kumachinga amene akhaliso wakuika mulomo makamaka pa nkhani ya tsiku la lero. Chambiriyo kukudziweni. Ndine Mr. Felix Laja pano pa 4 ways paliwonde. Mwina nkhani mwayimva nkutona nayo bwanji nkhani imene? Nkhani imeneyi tayimva takati kumamva zinthu zonse zikusintha. Ineyo maganizo anga analionena kuti mwina mwake nthambi ya polisi kanangotha. Ndipo apolisi akanika kuteteza anthu. Apolisi wochimena kuchiziwe wao kumangoteteza mbuzi ndi nkhuku zimene zikubedwa. Nde nthambi ya polisi kanangotha. Pabwere Malawi Defense Force imene izitanga kuteteza anthu. Kwa zikatera ndi kuti aliphera ntchito yawo. Nthambi imene kanangotha. Chabwino atiliso ndiyo na pamene mulisapa kunjere zina mwachangu komanso maganizo anu. Kaziko pakwambe ine ndine wile rundu kunkono kuliwonde nkhani tayimva. Chachikulu nchonena kuti maujeni ngati amene wa polisi akumalamulidwa kwambiri ndi andale. Ndechambirira andale asiye kulamulira polisi.
and the Minister of Security and Homeland atule pansi udindo wake. Komanso wamkulu wa polisi atule pansi udindo wake. Kuti fere kayo tetezeka. Pano pachitetezo tilibe kumalawi kuno. Sabino mkulu wanga mwajangu jangu. Ine ndi Jonathan Rafael kuno kulonde. Mzangu zanga ndionena kuti apolisi sapakati kuno pasa magwire ntchito kaye so agwira ntchito ndi boma limene ulamula ngati ndale zimene zizolakwika iwo ati ngokuteteza dziko osati kuchita ntchito ndi munthu yayi. Ndiye magazo ndoti apolisi wabola ngoyitidwa kaye kuti mwina mwake tikhale muchitire kuchina. Chakuno ile amene mundifundi imene tachezera ndi anthu kuno kumachinga kufotokozapo maganizo awo pa nkhani imene ikukambidwa mtsiku la lero. Zikomo kwambiri Blessings. Olemekezeka akunkuyu tinakutayani ndokhulupirira zokuti mwabwera mukundimva. Yes. Mwamva zomwe alankhula amalawi kuchokera ku Mzuzu komanso kumachinga ndi manga yanu ndiyotani. Zimene talankhula Malawi ndizomveka kwambiri. Palibe amene angasekerere michitidwe yonyansa. As a country, tosefe kacha yathu chikhalidwe chathu chikhale chokuti tidane ndi michitidwe yachipolowe. Andi ndimayankhula pa programu ina dzulo kuti simudzapeza mchitidwe wachipolowe uliwonse ukuchitika popanda dzanja wina wake wamkulu. Mchitidwe wamtopola uliwonse tikamauyang'ana kuyambira kumene zikuyambira zinthuzo kaya ndi zinthu zezikupanga provoke ena kaya zinthu zimene ena akuziona ngati nzoyenda cha njomba koma zili zokuti zili ndi cholinga china. Zonse zija zikamachitika, and I can tell you kuti today tili mu society imene ngakhale umatha kumpeza munthu amsore sindotanthauzo za abusa amene ndimakhulupirira koma umatha kupeza ngakhale abusa akulalika zinthu zomati komati izozo khala ngati apita pambali. Wabungwe akupanga zomati koma izozo khala ngati zapita pambali zopanga mtopola. Even ma demonstrators amene kumayang'ana kuti koma izi khala ngati pena pake zili ndi kacholinga kena. Zosezi anthu andale zosezi pali dzanja limene limakhalapo. If we deal with that hand likangochoka dzanja limene dziko linolo likhoza khala lopanda chipolowe china chilichonse. Apolisiwa tikhoza kuwapeputsaso gwiro zawo kantchito. If we only change our minds kuti tiyeni tikhale anthu kuti amtendere mmene timanenera yakhala ndi maagenda kuti kambirane kaya ndi zandale. Honorable Minister, amalawiwa alankhula kuti zikuoneka ngati amene ali pamwamba tinene kuti mkulu wa polisi amene akutsogolera apolisiwa mwina kupatulapo andale kumbali yanu tibweranso ya anthu andale koma kuti amene akugwira ntchito kuyang'anira apolisiwa akuoneka kuti akulephera ntchito. Taonanso abungwe la Malawi Law Society nawonso anabwera kuti yaya president enough is enough kuyambira pamene izi zinayambika sitikuona kuchita kogwirika bwinobwino kwakula nkulankhula nanunso munanena kuti kwakula nkulankhula komano kuchita kwenikweni kothana ndi izi sikukuoneka bwinobwino. Inu mukutipo chani ngati aboma kuti mtsogoleri wa dziko lino wapemphedwa kuti achose mkulu wa polisi komanso nduna yoona zachitetezo kuti kumeneku mwina zinthu ziyende? Tsono mukaona makhozi onsewo apangidwa directly to the appointing authority. Oyankhulira m'malo mwa the appointing authority kuboma. Kuboma, we are echoing what the people are saying kunena zokuti mchitidwe umenewu ndi wolakwika. Koma zonena zokuti kodapemphedwa president to act in this kind of a manner sinkhani yoti ndi nyumba yake. Tikabwera pa nkhani ya andale tikukumbukira bwino lino nthawi ya chipani cha DPP mbuyomu kunkabwera mawu kuti a DPP ndi amene akuchita izi anyamata azikwanje chanchani. Inuyo mukaona zonsezi mwina nyengo ino ananena Matonga kuti alipo amene akutuma anthu wankumatere enda anthu ake ndi andale ena akumati kwa DPP ena MCP ena akumakamba izi. Inu mukaona zimenezi mukumati bwanji olemekezeka? Ndanenapo onena zakuti zinthu zikamachitika zinthu zambirimbiri mdziko muno tikakhala blind wena oblivious to the fact kunena zakuti anthu amatumidwa mwina conversation tidziiphonya chifukwa ndikupatsa chitsanzo cha mchitidwe wa mademonstration umene wachitika omwewo kuli Longwe amademonstration akuti tapangidwa ataki kumangoji anthu akuti amademonstration atipanga ataki. Ndimuona kuti kuli Longwe wina akhonza kuti aboma ndi amene atituma amene atumana otinanga kumangoji watuma amademonstration ukapanga luti mashopa ndi ndani. That's why I'm saying kuti zimatengera kuti muli mbali iti kuti munene zoti watumayo ndi ndani koma onsewa otumawa atangoti aleke mchitidwe umenewo zinthu zikhoza kukhala bwinobwino.
amene watuma kuti akapangira zake kubwerekerako nkuyu sinanga nkhani tiufusa kuti amene angathane ndi anyamata azikwanje ndi ndani, chifukwa nkhani yathu yayikulutu ndi imeneyo. Amene angathane ndi anyamata azikwanjewa ndi ndani? Amatonga analankhulapo kuti nkhani ikuvuta chifukwa tikukokerana uku ndi uku, koma mukulankhula kwa anthu mukuona kwa anthu akhoza kumanena kuti anyamatawa ndi otumidwa mwina ndi chipani cholamulachi, chifukwa munthu wa opposition sangalimbe mtima nkumabwera ndi zikwanje pamalo pamene pali IMDF komanso apolisi. Nkuteka kuti anyamatawa akumatumidwa ndi akuluakulu ena achipani cholamulachi, nchifukwa chokuti ndi chifukwa chake nkhani tisakuthana nayo. Inu ngati mneneri wa boma mukhoza kulankhulapo zotani? ndikuyankha mobwereza leya kunena kuti kapena ndipange kodiso zipanena abusa kunena kuti ndikhale palibe umboni koma tikhoza kumapenekera akuluakulu ena chifukwa chakuti mukaona amene akupangidwa atakiwe kuti ngochokera mbali iti mukhoza panga conclude kuti enawo ndi ambali iti. Tiyerekeze kuti mmene anthu akutenera kuti ngochokera ku MCP ndi akatitikanaza kuti tikayang'ana wina upangidwa atakiwe kuti ngwambali iti tinenezo wina uja tsopano ngwa chipani china ngati ena watuti nga MCP winayo ngwa DPP kapena ndi akabwera kuti ndi wa DPP kuti zikhala amatongatu amaterotu nkuteka kuti akupanga zionetserowa akhoza kukhala amaganizira choncho kuti akhoza kukhala mwina achipani cha DPP. Awa anyamata akulimba mtima umanyamula zikwanjewa, apolisi ali pomwepo, asilikali ali pomwepo, akhoza kukhala ndithu anyamata a MCP. Sopano leya pamene you should see the wisdom in what Amatonga said. Kapena the spirituality in what he said. So we have the breaking can you say. Odi kunali msonkhano. Mina nabidi ukapanga request for demonstration. Anamena ndisi DPP. Anakamba ndisi ajipani, anandisi abungwe. Pobita ngata abungwe, komakamba kuoneka ngata ajipani, mene kubwedera wisdom hii. Simukuona jani bwana kuti akamapanga zinthu zochibisalirano. Zinthu zidenda nchibisalirano. Because if we go with one motive, sizingakhale zokuti akhanga na MCP chifota wakona kuti ngadilili mwayiona nkhani mamasulano kuti zikuoneka ngati zadzipani ziwiri pajandanena kuti kodi amene wapanga ataki zake kumangochi ndi ndani, amene wapanga ataki zake kulilongwe ndi ndani, kuseko apolisi analipo, kodi who gave the orders? Nthawi yapa onabo ikuoneka kuti yatithera pamapeto. I wanted you to take this one kuti is there political will from government side potana ndi mchitidwe izi? Pali ma alternative amene apereka ngakhale mwanena kuti inu simungayankhepo. Is there a political will that government would deal ndi anyamata azikwanje ndi anthu amene akutsogolera kuchita ziwawa pamene tikuyandikira chisankho? That one the nation did guarantee it. Takhala fundatsogolera amene akamayankhula zawo zonena zochitetezo chiwawa nkumathekezera iwo chiwawa chomwecho. Tikutereni. That has never come out of the lips of Lazarus, the president. What President Chakwera has expressed is that political will genuine. You would let's exist peacefully. Nkufika nkale pansonkhano pamene kuletsa wanthu utayi kuimba nyimbo zowatchula pita mukhoza kuyambisa nazo zina zimene there has never been that kind of top level political will to pacify the country. Amatonga tikukwangula nkhani mwina mongo phena mphongo mwamva amene ayankhulira kunkuyu just 30 seconds. Anyamata amenewa pakuyeneka kutani kuthana nawo? Kuthana nawo apolisi agwire ntchito mosokondera mbali, agwire ntchito kumanga kufunika kumanga, kupereka kubwalo la milandu osofunika kuti izitero. Oyina sponsor ma demonstration, oyina sponsor azigwanje asiye chitiro meno zisateroyi. Anthu ali ndi ufulu ochita demonstrate, koma anthu ochita demonstrate yo akhale odziwikiratu kuti achita demonstrate ndi awa. Akapanga chibisalirano mavuto ake ndi amene wawa. Sizithandiza dziko, sizitimanga dziko. Tiyeni timange dziko, tipite kuchisankho tisankhe munthu amene tikumfuna. Ngatsogolere dziko lino zikomo kwambiri. Zikomo mzanga mawu omaliza Innocent. Ndikuona ngati nkhani tisayende momayizungulira, tikuyizungulira tikuyilambalala kwambiri, sitipeza solution yeni. Ndikuona ngati pali mphamvu ina
imene ikhoza kuthetsa zinthu zimenezizi. Ine ndikukhulupirira kwambiri kuti mwina president ali ndi solution ku mavuto awa akudzera ku polisi kwa IG, so mwina atadzuka ndikupanga decision mwansangasanga zikhoza kuthandiza. Umunso ndi mmene tamalizira programu yathu ya kulinji pompano pa wireless ya Times. Ine ndileya Malikano tionanenso mawa nthawi ngati mweja ya 7 o'clock. Ndithokoze kwambiri Onabuku Nkuyu amene anazipereka ndithu mawa uno kukhala nafe mpulogalamu iyi, komanso mkulu wa bungwe la makamaka mneneri wa bungwe la PAC a Guilford Matonga, komanso atolankhani athu amene tinali nawo kuchokera madera osiyanasiyana, ndi Innocent Mphongolo amene ndinali naye mu studio muno. Ine ndileya Malikano, mwakoma nonse, pitirizani kumvera maprogramu otsatira pano pa Times Radio. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja chiruguko chuyenda panji nanga nkanizo nyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwela nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga watuta mwazuka paji nanga atenzile diyo kukulijani kulinji tikudalila ino kulinji